чохь мебель эца езаш хилахь, оцу дас-нанас дерриг хи-дитта оьцу, сан таро ма яцара олу. Сан таро ма яцара олу. Тахана ваьш къен ду моьтту, и кредит оьшуш болуш болчу нахана шаьш къен ду моьтту. Къен бац уьш. Делах кхоьруш болуш болчу наха цкъа а дийр долуш хӀума дац иза. Цхьа зуда хиллера боху хьалха заман чохь. ТӀера цӀийнда вала а велла, цхьаъ бен кӀант волуш, жима кӀант хиллера цуьнан. Биъ пен бен боцуш, тӀаьхьа тхов а боцуш, хӀусам хиллера боху цуьнан. Дечиг неӀ хиллера оцу хӀусамийн, цхьа а кхин хӀума а ца хиллера цуьнан. Йокъа йолуш догӀа даза дуккха а зама яьлла хиллера, цхьана буьйсанна чӀогӀа бода а беана, дукха чӀогӀа догӀа доладелира боху. Массо а урамашкахь волуш волу стаг шай-шай хӀусамаш тӀехь чу вахара, яра нана и шен кӀант такхийна, жима бер шен хӀусам чоьхьа елира, тӀаьхьа тхов бацара. Инзаре чӀогӀа кхоьссина догӀуш догӀа дара. И кӀант шен мара а къуьйлуш, и ца ваша вайта гӀерташ йолуш и нана яра цунах къахеташ. Амма оцу нанна тӀаьхьа йолуш йолу бедар, и нана ша а хи санна яшийнера, цо мел чӀогӀа тӀекъевлча а тӀадош вара и кӀант. ТӀаккха хӀума а ца, оцу нанас хӀун дира, хьала а иккхина, и цхьаъ бен йоцуш йолуш, оцу пена тӀе йолуш, и неӀ хьа а яьккхина цо. И неӀ пена тӀе разне дӀа а хӀоттина, оцу неӀаран кӀел лечкъира бахара и шиъ. ТӀедогӀуш долуш долу догӀа сецча, оцу шен нанна марахь волуш волу, хьалахьоьжуш волуш волу кӀант велкъина самукъаделира боху цуьнан тӀаккха. Ткъа и шен нана элира цо: «Къечу наха хӀун дийр ду те тховса? Вайшинна санна тӀехула лаьцна неӀ йоцуш болуш болчу къечу наха хӀун дийр ду те тховса?» — элира боху оцу кӀанта. И ю къел. Къел вайгахь йига ма яц къел. ХӀетте а дагӀа а доьлхий, Дала хьарам дина долуш долу хӀума до вай. И хӀума дичи, веза хила волуш волчу Дала